आप जिस व्यक्ति से Hello, Dev Guru. Oi kha ani bondhu line no bo phaikha. Santo bai? Oi kha Dev Guru line no. Acha, Dev Guru, khulumkha. Sadi do. Iko bo ba ani pura close bondhu no. Chwng abo no bo bai mane nwng bai kok sana hinwi tongmani. Iko tini to jora manlaikha. Hingke abono. Hamya no mang se clear kha. Nono to mane jotono bui viral khai tongo hwnkha hwnkhe. Hwnkhe mane chwng uansukha ta eko nini dik dia tei kisa. Aswk kaham video joto borokno jodi kaisano yakung ate hwnkhe swklwkha hwnkhe ba bahai khe tolao swklwkha hwnkhe bahai khe wngnai ba. Hwnkhe abono borokni to bul tongo. Hai de ba? Ang tei kaisa kok sai khna rwno do. Norok kwnwi khna di, na nangjak khna di. Tabuk se jora ha saka o Tiprasani borok wngthu, chini dophani borok wngthu. Ang je samung khaima ma hai khe manai kwrwi kunu dormo bo phano. Acha. Bujikha? Aboni bagwi hingkha khe tai dolsarokni dormo, jemon jate romde onano dormoni. Bujikha? Ang jemo hai khe a par khe je samung khlai phunugo, mane chomotskari kasno khlai phunugo hingkha khe, borok uansugo ekdino bai thangnaini jotono. Bujikha? Ekdom srai srai kok sao ang, srai srai kok sao. Mane bobishyotni kokno. Hingkha khe ani je kaj khlai tongmani bo, kuno emon borok langkha borok je maya, manbo mungsa manbo, tei mungsa maya, amo hai rok. Ang je khlaimani hingkhe, ang je norokno norok baithang nainani muchung khai, ano oro phaidi norok real kwnwi khe camera twi phaidi. Acha. Ang je deharo twi bebohar khlaimani, nokni gana ginini amchaini ba je norok je doubt khaio, ochai ba kok hamya da rwngya, abono norok mung simi twi phaidi. Ehe, atwi rok kunu nainani, mane kunu nairinani atwi rok bagwi chwng thaya. Khna di, khna di, ang sama se khna di. Mane, tabuk mone khai de, Dev Guru, mane nini kok twi khai. Tabuk mane nono chwng believe khai manya wng tong khai, mane nwng proof ri phunuk mano, omo hai se. Abono se ang sao. Acha, acha, acha. A kok se khna di do, norok believe khaiya, swngchar believe khaiya. Je nungnai se believe khaio. Even aboni karino, abono bagwino ang o kokno sao je, obono norok o bumung rok, bumung bwkhano ta tisari te a time bo tan di. Abo to view ni bagwi ya, Dev Guru, view ni bagwi ya, view rang aji na bokle aji tongma channel view kwbang kwbang mang se. A kok bo view ni kok saya ang. Mung se sao, mung se. Mung se sao. Mung se je bekti no ba norok ni je chwng mane mone khai di, tabuk iko Dev Guru ni kok twi khai, chwng tabuk chini yango, chini para digini mane chwng bai keleng keleng jak. Jemon o ujano chwng thangwi sai yakoi hamri maliya hwnkhe tak Dev Guru no chwng thangwi yakoi bo proof phunuknai ta tamungwi hamri maya tangmung tamung kha. Hai de ba? Hwnkhe a kok no hwnkhe tei kaisa kok, obo kaisa je norok tabukni dino to hamya hamjaknai rok bo tongo. Kwrwi de ba norok a borokni mung tubui phaidi ba a borok kubui kubui de hamya da man, hamya hwnkhe ani nogo sok phainai, ani yago ang bini pholano ringwi tubunai. Swkal maya phano to borok kahamni phola phano twi phunuknai, norok abo sai mannai. Nukgana aphuru ani mane ang kubui de kak khlai, na ahain de chengra da swngcharni bwskango khomta ri phunugwi kok sa. Emne o mane tabuk para rogo swkal hwnwi chwng mane hinya riba mo, ui mo borok swkal mane montro mano hwnwi. Hwnkhe mane a borok kubui kubui da manwi tong ba manya da wngwi tong abo nwng proof ri phunuk mano. Hai se bwle. Ringwi kaisa to speaker nang kok ni kok, hwnkhe ang o je ani bwsani deharo danai bini pholano. Acha. Hwnkhe khai norok bai agi botike bebohar khlai a borok, bini nok biyango tamo bomtwi bo nijino bektigoto no sanai. Hwnkhe to norok doubt tong khe se mansinai. Hwnkhe tei kaisa kok hwnkhe mane, tabuk to mane, jotono wngkha nono bui believe khailiya. Mane 80% borokno nono believe khailiya. Hwnkhe tabuk nwng khai amo hai situation o nwng mane tamo khai teisa nijino puitu charwnani abo se mane swngna bagwi se. Aw, noni kok kaham kok swngkha. Ang abono dorkar nangya. Bui ano believe khaitu khaitu ani gana gini borok agi 10-15 bosor swkang ani yaktwi hai hamwi udar wngwi bo tongbaio. Abo proman tongo, a borok rok bo phaibo tongo. Ang kunu wanaya je ang bo thaising sara Tripura ni borok no control khaimaya abo ang bo sai mano. Ang abono ai jai kwrwi phaidi hinwi bo ang saiya. Je hamnai bono phaio, Russia ni yale jesik jagani kuna kuni ni bo hamwi tongo, phaio, abo khoroksa khoroknwi khe phainai abo ang sai mano. Hwnkhe baksa to sao hwnkhe eko mane video rogo bo nukha hwnkhe je nini aro thangwi mane hamya rok hwnkhe tei Abono dik dia twi se mane hamya bo thokio, bo mwtwi mwtwi khaio, rang nahao rok hinwi. Mane jate tak wngwi to paikha hinkhe next time hoite tabuk mane jate atwi bumung twi nini dik dia twi hamya thayani bagwi mane nwng bomo hai khe tei teisa mane phunuknai abo se swngmani. Ang buino kuno phunukna kwrwi, bui ang phunuk ribo, bui ani video no khe chengra hinwi aro thaisa aro thaini khe thepao. Aboni bagwi ang mobile o tisaya, ani kormo ang je khlai tongo, bui je hamnai udar wngwi tongnai wngwi bo thang tongo, tabuk bo borok burung burung tongo, miya bo phaio, ano khulumwi ang sadhana khlai tongo bolongo, o jaga o phai khulumwi pono thang painai tongo. Tabuk bo tongo, kwrwi wngya, hwnkhe ang sao borokno, norok nainani hinwi phaikha, norok nai rikha, ang norokno 150 taka bai nai rikha, baki mani 50 taka, naimani 100, bas, amsakhe norok nogo ochai khama twi pai ri baina kha hinwi sajak. Hwnkhe borok oro khulum khulumwi ang nono ang amtwi ya, ang bui khai buya, ire buya hinwi sao. Hwnkhe kabui se oro kabui kotor chini ang auto uta maya abo langa thango hinwi borokni wngkok khlai, phano khlai, wngkha khe ang borokno wngkoi rok ma rohoro, ang bo rohor wngya, ang bo bwkha ragwi tongmaya se. Aw, abo to help mane sankha hwnkhe to ma rohornai no. Abo se hwnkhe wngkok se, tei kaisa kok hwnkhe tabuk nwng mane amtwi protek din da nai tong, je haya protek din da nai tong. Daily naio, khwnadi, tei kaisa kok ani kok khwna. Tei kaisa kok khwnadi, o je pholani bepar tei bo, bui je bisas khaiya do. Norok wansukdi nok gana gini o borok thwinai tongo. Khorok bwswk thwikha, khorok bwswk thwiya, ebong bini phola jonmo da wngkha, yang da tongkho, abo nai mano abo bo. Ang o deharon daitw nai, jodi jonmo wngkha, buini bohogo jonmo wngkha tei phaiya. Mane bujiliya abo ang. Tabuk kok ni kok. Tabuk romni Santo bai, parani jesa phano thwikha do. Thwikhe to phola to jibono phano thwiya do, phola jini jibon phano thwiya, bwsak se thwi phano phola thwiya do. Nangkha phola buini bohogo da jonmo wngkha na wngya, eko abono twi sao ta. Buini bohogo. Oh, acha, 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 acha. Abo mane buini bohok mano. Khwnadi, buini bohogo jonmo wngya hwnkhe, bo ani yago ma phainai, ang bondi khai naharwi, bono naharwi deharo dai kok sarinai. Hwnkhe jodi buini bohogo ogo jonmo wngwi drop wngkha khai, tubui maya bo khai phaiya. Kwrwi. Ame tang khe tei kaisa sthan romwi jak abo khai. Je borok thwiyo, a borokni phola buini bohogo mane jonmo nahao na. Ahare, bohogo wngthu je prani je bini hamjakma jaga jodi kubui samung khainai hwnkhe jonmo wngwi manwi o, doi kubui samung tangya hwnkhe khai tatal baji tongna khai phola wngwi bura thara wngwi guri ma tongo. Doi abo oroni mukti wngya, bhut kal wngwi ma tongo rang bini. Hwnkhe abono, abo bepar ta aswk saimaya hwnkhe tei kisa nwng sai rikha ba, swngna si bono. Borok tabuk thwiya de ba? Hwnkhe bini phola le boro thang ba, bwtwi khe bhut wng. A kok no do, bwtwi khe bhut wngo do. Khwnadi, thwikha hwnkhe no phola wng thango. Chini kok bai kok borok khe phola hwnlaio do. A phola je bini nogo bwtwi khe akorson khlai je choro chara wngwi rok sikiri o, jana ri o, bani ri o do. Mane jodi bo aroni mukti wngya kho ba makhlai rok, bujon rok, kiton rok, bini wngkut mung bai ba pai lai liya, yak sui nwng bai ang bai kwrwi khe rok hinwi salaiya de ba. Kokborok bai thwimani pore to. Body sikiri khe nobar no sabo tongthu phai hinwi hino ja. Hwnkhe amswk amtwi hinya phuru hwnkha khe boni no kere kara khlainai, choro chara khe sikirinai. O mane sikirinai ta? Sikirinai ta phola ta. Oh. Phola. Hwnkhe nwng him tani thang tani. Nai khe rang bo nono phungo sai sini abro. Nini sakgo je feeling wngnai nwng je ani gana o manwi tongna ba jana man tamo. O mane somsuru chunu rok phano nukma hai ta. Nukma hai phano wngnai, wngkok phano wngnai. Hwnkhe abono no je chini kokborok bai khe phola hwno. Hwnkhe agi ni borok rok hwnkhe ba burasa rok hwnla khe ta buskha. Mane tabuk phola hamya hwnkhe ba burasa wngkha ta. Phola kaham khe kebo sikiri ya khe bono burasa bo hinwi saimanya, kunu saimanya, bono tongma se bani maya hwnkhe. Buskha? Tei no. Hingkha khe jokhon bo jodi phola hamya yang dustami khaijak, harami khaijak, o khaijak hingkha khe bo aro bo oke jungwi ma tongnai. O bui bai baksa hai guru hingkhe bui bai baksa bo to hai papi hingkha khe ba yang yang satok pitok khainai buino sikirinai. Lama kwcharogo bui bike chalokjak phuru ri hungklaijak rok tongnai. Buskha? Ri hungklai rok phunuknai, hingkha khe rogo butu butu gugura khereng rok khnanai, gugura khorang hai nopul khorang hai kiring kiring rok khainai, hingkha khe bumang rok chora chara khlainai. Hingke jodi norok abono bo amjoknani hingka kai norok je lama bike lampili chalogo. A jaga o teibo bura phano nugo ba sompru phano nugo ba ri hongkulaijak nugo, ri kuphur chumjak nugo hinwi sakha. O bui horo mane lama kinaro o tei ri kuphur chumjak bwchai tongma rok hai ta. Ator wngmani ta. Ani kok. Adi mane khwnamani ta. Tabuk bo tongo. Kwrwi ya. Tongo na. Hor diborogo jodi nwng jodi suino lama hor diboro emon lama hamya o gari bike chalok khai nuknai bwskang twi ba nwng bike rok phano andar rogo ambuisa kasa kasi rogo nuknai. Hingke omo hai lama o je dangerous wngwi bui bike rok accident wngo do. Khwna khwna, amo hai jaga no ano khwna di. Amo hai jaga no. Khwna khwna ni kok. Khwnao, khwnao, Gurudev, khwnao, Gurudev. Amo hai jaga no ano address location ridi, ang nogo tongtwino khobwi naharwi mukto khe rinai, abono ang khobwi narak dibainai. A lama tei ke chirok phano burasa sikiri jalak. Ang uri ri rohobainai abono. Nogo tongtwi. Mane tei chini para kana no. Mane bo hwnkhe Christian ta. Hwnkhe bo to thwikha hwnkhe bono tei to sokya. Hwnkhe bono chini para kana no bini jaga o no phobwi rikha. Hwnkhe phobma jaga o bagan bo tongo. Hwnkhe bo tabuk mane je bagan danai abo mane kirjago ta. Hwnkhe onek somoi sikri bo hin, sikri bo hinwi khwnao. Mane salaio ta. Ang to mane sikirjak mani rok kunu saimaya kho ta sujak tei hwnkhe. Abo khai mane tabuk ang nono sakha hwnkhe nwng mane sikiriya khai da mano ma hamri da mano ba. Tamoni maya tongnai la. Nini bwskango no khlai phunuknai, nini bwskang nwng je nogo phaio, kintu abo wngkha o burasa ni hingkha khe hor nangya do, je phobjak thwijak rok hor nangya sakno khai mano. Hingkha khe je borok kaham thuya, wngkha mang twi tongnai, dehar twi, body twi tongnai, thuya kwthang tongnai rokni. Abo bo thuna nangnai. Bo thuphuru bini pholano ringwi twi mano. Hingke tei se kok hingke tabuk ano imang hinwi nunglai khe. Nwng bai to mane chwng malainani to mane kisa somoi to nangnai. Kintu ba malainani. Hingke abono tei kisa hingke tabuk borok thwikha hingka hingke. Borok thwikha hingka hingke. Amtwi adolot hinwi mane thango hinwi khwnao je thwimani pore phola ah jaga thangwi mane nwng bwswk pap khai, bwswk pap khai abo hwnkhe bo mwtaini thani mane wngkha bichar sogwi nana. Khwnadi, khwnadi. Ang sano abono do. Abo kunu adolot ni kwrwi do. Ang sai khwnamani kaham khe bujidi. Tamoni hwnkhe je thwinai je nini kormoni uporo nirbhor hinwi ang samani joto borokno sao. Norok bo khna khna ani video rogo. Nini kam khaitani uporo. Nwng jodi samung kaham khaikhai. Khna khna. Norok jodi samung kaham khaikhe buino chubanani manob to Ishwar ni bai baksa munisyo to. Ishwar bai baksa norok bono keboni bipono chuba, kebono kebo birmano par khaio, dukho dur khaio. Hingkha khe norok jodi o mang yakarwi jodi ekdino thupano thwidi, nokni phola nokni ichha bai choli manai, nokni ichha bai buini wngkha o mango habwi manai, mane alka deharo jonmo wngnani lama rutuk manai. Abo kuno wngkha kwrwi. Hingkhe kintu je papi khainai rok hingkha khe, khwna khna? Papi khainai rok hingkha khe 20 bosor, 30 bosor ba 50 bosor, 80 bosor mo hai khlai tongwi tongkhe tei kaisa kok. Aro ani kok khwnadi. Tei kaisa kok hingkha khe jate romdi nwng 80 bosor tongmani. 80 bosor thwinani tongmani, nwng 50 bosor ba bui bai bwtharjak kha. Bwtharjak kha khe bo 50 ni theke, 80 ni theke 50 thangkhe tei 30 bosor, bo 30 bosor butkal wngwi wngwi ma tongnai. Tang khe bini go sompuno bo wngya, ayu bo sompuno wngya thwimani, opomrityu thwimani, ebong bono norbot khaijakmani bagwi. Hingkhe bo khe salai bwla ayu kwrwi khai thwimaya hinwi. Oho, abo osombhob kok sao, je borok sai si maya, a kokno somonde sai maya. Hingkhe ayu kwrwi wngwi thwimani bagwi jaga jaga burasa hinwi sikirijak bwla. Abo a amtwi olpo ayu. Abo. Borok kwthai tongnai rok se abo. Hingkha khe je nini nok gana gini je sikirijago hwnwi. Chwraini simi sikirijak kha nwng kok ni kok. 10 bosor ni pore hingkhe sikirijak liya apni ap kwmai thango. Mane bini mukto somoi wng thangkha aphuru khe. O mane o phola jeska phano mane 10 bosor ka aswk jora tei khe bo mane aro tongma tongnai hingkhe 10 bosor lai kha to ang khlai ta. Bini met pai hingkhe bo but kal wng tongkha, bini met paimani pore khe bo Ishwarno prarthana khaikha, hingkhe khe bini met bo jekhon yangni mang agi thwinani date bo sokphaikha, hingkhe a somoi kaham sokphaikha, hingkhe khe bo alka jaga thangwi bo wngkha grass khaimani khe, tamani jonmo wngnani sthan khainaimani khe. Hwnkhe aboni pore hwnkha khe bui khe hinai, biko agi sikirjak bwla, ta kwkrwi bwla, hinwi kok salai phinai, ta khe nukya ni bagwi o kok salai bo. Oh. Acha, hwnkhe tei kaisa hwnkhe mwtwi se, o tabuk Debguru nini mungwi to mane onek YouTuber video rok swlamwi mane hamya hamya rok kok samani. Hwnkhe abo to kaisa tabuk controversy mane walai, walai thai se kwlai thang se, walai ma hai se kwlai thang se. Boni bagwi no borok muisu rok je jati swnam tong muisu. Hwnkhe abono abo dik de tikhe mane tamo mane omo hai khe mang da mane choli thang sinai na hamlai nai de. Abo ang saimanya, abo jora saimani jani je hamnai jano hamkha je norok bo khna kana. Bo bai thwiya sakno elainanya ano bwthar phunukdi ba hai khe phunukdi channel se bo hai rio hinwi sao thwiya sakno nong bagwi kaham kubuino phunuknai hinwi. Aboni swkang ang video saka kintu kubuino kebo phano hani khaimaya, khoti bo khaimaya oboise ang tabuk mane kubuino jora khe to mane puila o jesuk phano bisas thai wngthu ulo khai mane proman mannai. Ang obosoi ang kubui wngwi tong hai ba. Ang obosoi kisa dukhu nangkha na, ang nangwi bo tongmano mas bai khe amswk se kok khai. Kakai tobe tabuk bono apne ap bini kaisa channel tanwi mari bai khe sub khlaiwi. Bo bektigoto no. Sabo abo sabo? Ang link rohorani. Abo uko do, de Kokborok description da hwnmo? Disclose. Acha, puila bono sukrunai kintu ani kokno. Bono mane bono nini kokno sukrugo. Puila first bono ani kokno wngkok khlaio, sukrugo. Kintu bono ang abo reply rima bo je o kok ano sakani si pathor. Bini video no je naini sema kamo pathor wngkok kari mano, kari mano hwnwi sabo. Hwnkhe ang je mano jinis no mano hwnwi sai hamani video bo naina rwngya, ang a kok se a time bo. Oh. Hwnkhe ang a rak kao. Hwnkhe bohogo mui kwrwi, wngkok mui kwrwi no mui tongo hwnwi sao. Hwnkhe a ham thanai sa guri packet, doctor samani appendix da tamo, appending da tamo hwnwi sa. Hwnkhe abo je sa dunia silchol silchol pai phainai rok borokni video no twi se a kok wngwi sao. Hwnkhe a bektigoto amtwi hamnai rok bo video tongo, kaisa kaisa khe ani video nai, aro phano ang to khai gap khaina bo rwngya ba. Sudu ani omtwi khe nang type khai naidi, aro norok joto correction khai paidi. Nai muchung khai ta. Emne wngkok nini YouTube channel bo tongo. Hwnkhe abo YouTube channel o khai mane, nwng da diary na alada borok da danai tong? Na buino wngkok khlai rimani ta bui kaisa borok ang khai tang ang mono khulumani karon bo hostel rogo jaga jaga bwrwi rok khai swkal kolop lai lai ri butri khalai taisa kiphil tlango pori rimaya. Omo hai, tulsi poti rogo omo hai rok abo twi rokno nukmani bagwi se tabuk omtwi samung manai tongo hwnwi ang video swnam tani se abo omtwi o. Kintu YouTube ang bektigoto no khulugo ang sai YouTube o tamo wng tong tamo sok tong. Na bo tei khe buji sapo rang ajina bagwi ang abo sai tei kaisa do mane YouTube o to tabuk rang aji mano do. Hwnkhe tabuk to nini to mane growth wngwi tongo hisab o ta. Hisab o nini YouTube channel to growth wngwi tongo. Hwnkhe nwng mane tabuk jodi nwng YouTube o nini o mwtai nai yakoi o tamo phola mane phola no swkal kolop mani no tei aboni pore buino mwtai naima rok ni wngkor rok ni abo video jodi dakha hwnkha khe mane bui naikha hwnkhe ayang tei rang wngkha mane aji mannai. Hwnkhe abo dik diya tei khe nwng mane tamo YouTube channel o video tei regular da dai tongnai na tei daliya? Ang uansukgo ang video rok khailiya, ta hwnkhe video khaikhe o swngcharo mane jesuk phano phunuknani thang mokol bwskango nukya khe bui jalang jalang sabo. Hwnkhe je phaiwi nugwi thangnai bo khaito bini bo nogo bokti khai khulumwi tongo, nam bai simi se aswk khe hambo wngkha khai. Oro phaiwi to bo teibo no manai bo tongo. Hwnkhe borok chini borok hwnkha khe tamo poja kwlai phuru khe ayang ayang biriman manai rwtugo do, je dino hamkhai joto borokno Ishwar rok bai daily tongna muchungjakya. Tangkhe chamung numung juda. Buskha? 12 mas jabra chanani, berma a mangso chaya, amo hai khe tongnani, gabono bui bak borok sak chaya. Hwnkhe hai phano bui sapta waisa rok bui chawi palon khe, nam palon khe tong jago. Ang bo aborokno khamya. Tangkhe hatal ba onek rok siya rokni jat jat gari maya, wngkok maya, phaina se 2 din rok nangwi buino rogo thwi phainai rok ba, wngkok rok ba, borok phai manai ba phataksa. Oh, hwnkhe o tei kaisa kok nini o kaisa chuwak nungwi mwsamani o video viral wngmani. Obo khai mane a video khai mane sabo khaikha abo bwtwi khe viral wngkha. Abo a chwla sanai sak kwchak khlai se abo to mane norokni dolni bisingo no tabuk norokni aroni wngnai no bo mane chak khna hwnkhe abo bwtwi khe viral wngkha. A viral wngmani a chwla sak kwchak kwlwi da. Abo status rok rijak twi rong khna. A sak sak mwsanai abo ani mamani bwsla, ani saket mamani bwsla do. Hwnkhe ani mamani bwsla mane yang yang kam khlaio. Uko nahadi hwnkhe manwi naharo, thok nahadi hwnkhe bobo naharo riphaio, hwnkha khai boni bihik risi gwnang. Boni bihik risi gwnang hwnkha khai ko bwsaini somnani phaima hai khaiwi mobile yago sak twi twi bo mwsama bo nai tongkha tei bono logi risai tongkho o chao chao rok hwnwi. Hwnkhe mobile o video khai tisa rikha bini bumano direct bumano ritha rihoka risi twimani bagwi. Hwnkhe teisa o nwng to je buru nwng to mane o risi twima rok khe nwng hamri da ma? Abo tamoni abo risi twima abo jan je bebohar ni pore abo ang kunu khaimaya. Aboni mane abo mane phola to abo bo kaisa mane hamya no dik de twi thang wngkha abono mane a phola no thik khaima hinta. Na phola, phola thik no tongo do, risi twimani kaisa abo hingsa se. Hingsa to manob ni theke dehar ni theke se utpoti wngo. Je hingsa wng tongnai bo risi bo twinai, je hingsa wngya bo risi bo twiya, kun bo twiya. A risi no tangwi twina kwlaikha abo mane aro to, aro to kebo kunu wngko hamya dik de tei kunu kwrwi. Hai. Borokni mokol, mokol khana de, mokol wngkha torch ni theke taklaio. O mokol ni tabuk nwng phano je nwng bai baksa ang jodi YouTube ba je kutuk laikha, nini tei views bang pho ka phung ka khe nono risi twi nono down khainani bagwi bo bini bo point kari unai, lama kari unai, abono risi ba hingsa. Abo to deha ni theke se wngo, kintu abo atma ni theke ya, phola ni theke wnglaiya abo. Pholai pholai kunu dusman khaina. Emne Devguru nini o jaga o taksik jora tei bwswk borok rok mane nai success wngkhana ba hamkhana bwtwi bwtwi. Abo ani khata chakya wngo 2010 ni simi ang nai phaimani do. Ang je jaga je borokni nogo nini oro mondir wngnai 18, nini oro mwtai hapainai 18 din dabra sai duar lephai tongdi hinwi saka. 18 din ni pore mwtai bo mankha nokni borok rok. Aboni pore nini nogo mwtai o chini amchaio omtwi jaga duita jaga Tripusuri phainai. Duita jaga manai. Abo bo mankha proman tongo. Abo bo mondir bo kaibai khe bo. Emne mondir khai bo mondir no kai o nini abo mwtai. Ani ang mwtai nok tangmaya ang diwal o hakor khurui tono dewal bisingo nok bisingo. Wngkha se mwtai se, mwtai se, bobo mwtai. Tamo mwtai? Ani abo Shiv bai Uma Devi. Uma Devi. Uma Devi khe bobo no hin, bo mwtai no hin. Uma Devi to Durga bo bono. Uma khai Uma bono joto kisu rup nokhoro do. Nini Durga wngthu, Chondi wngthu, Kali wngthu, nini kwbangma Bhairavi wngthu, hwnkha khe nini Vaishnavi wngthu, jotono bo mamang rup nao. Santo bai, khna kha de. Sari. Hello. Sari. Santo bai. Sari, sari, sari. O, khna kha de, mo, mane, phone twi rok aswk kok samani wngya. Abono buhuk rogo thangwi nailaima sana abo se sadi. Phone twi rogo aswk kok samani. Joto aswk explain khaimaya ni da. Hwnkhe wngkha se. Nini aro to, mane bo address khe biyang twi phainai sa. Norok bo jaga ni? Norok Hejamara saimano bla ha? Saimano. Hejamara o swngdi Borkathal SI thanani lama. Borkathal SI na? SI phaikhe direct. Oh, Borkathal parwngwi SI. Hakai SI phaikhe direct no oko Sibjoi Para hinwi swngwi phaimano. Oh. Sibjoi Para. Sibjoi Para. Oh. Omo hai, acha, ani kok rok recording rok khaiya norok? Recording khaiya, recording khaiya. Hamban da manthung thoi sakang kai. Eko buran recording khai kang kai, eko muting thong khna di. Ako ni bondo khai? Bo khaiya. Khaiya, khaiya. Khaiya, khaiya. Ani kok ta kaisa khna di do. Khai phano kunu bejal si kwrwi nwng oro kok kaisa phano khaiya. Nwng oro kunu kaham kok hamya saya bwle. Recording khaiya phainani bagwi se ang call khaio. Na buile adal jadal thepai ri o kok. He, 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 abo ati, ati, abo baksa abo borok nwng bai agi rogo kok sajak bo tongo. Ati rok phano recording khai thepai ri mano abo tamba. Saltani kam khe Devguru ati. Recording khai Devguru ni mane nwng bai to joto borok no agi rogo bo kok sai ya koi nini onek mane video. De mane kheman bagwi bisas khai ang joto hata. Abono se chwng nono mane bwtwi khe mane hamri mane ba nwng tabuk borok no bwtwi tam message rinani tang nai di. nwng to borokni bwskango tabuk swk jora twi to mane buino no believe khailailiya. Amo hai wng tongkha do. Hwnkhe aboni bagwi se nono swngnaimani je Debguru naidi, chwng bo nono support khainai. Jodi nwng mane Nwng khwnadi ani kokno. Je kunu jagao ang norokno o kok kaisa norokno kubui khe sao. Je kunu jaga jeswk mwtai mano hwnwi wngwi thwngnai di. Jodi uddar wngkhai tangwi hwnkhe tabuk tei kaisa kok norokno tabuk advance sai rwo nang. Je bektini poribar o ba hingcha nindra bango, papi bango, aro khoroksa le kubui borok tongo do. A borok sago Mahadev habwinai, ang Mahadev no bo saka, bo niji bo ano kok rikha. A borokni sago habwi, Mahadev habwi, a hingcha no domon khaina bagwi bo kutuknai sanai onek. Kintu bui khe a jora kobor rok khainai bongno borokno a time bo. Omo hai tabuk suru wngkha, mo hai simi ang system khe thamung nani bisingtwi tei abono karwi tei kunu khaina kwrwi. Bujikha? Mo norok tabuk o kokno norok thwiya sakno mukhusto khe narak di, ang samani kok khwnao ebong norok proman bo manainai. O para ya o para ba je o nokhoro ya nokhoro je hingcha je bisi hingcha nindra papi bango. A papi ni nogo no a ongso o no khoroksa le dhormo dharmik borok tongnai kubui borok. A kubui borokni sago soyom Mahadev hapnai, othocho habwi bo langpangwi kutuknai. Ahai rai norok papi rai jati jati ni kutunai norok kahini khwna sinai. Tang khai ang jokhon omtwi bui bai hinjakmani ang jani ja nogono obono uddar khaina lama ri rohorbai kha. Kintu bui khe abo nukya ba je kok kotor sawi hwnwi sao do ano. Ang khe ang abono kok rong sarak ya buino. Hwnkhe mane chwng ang swngmani khe tabuk mwtwi se, nini kahamni bagwi mane tabuk borok wansuk tu hinwi sana naimani dik diya tei khe mane nwng tamo lukurokno tamo sana muchung hinwi se mane. Abo nokni bepar norok bongni bepar borok ang jani jani bwkhano khe abono ang ano biswas khaidi hinani o je sanai rok borok 1000 bar phano borok phainai buya, buya borok. Mane ta bul wngkha do, ta ani phano bul wngkha hwnkhe ta ang to bul wngkha hwnkhe thik ase, ani agini bul wngkha, mane ano map phan khairi sidi, khoma phan khairi sidi, ate kaisa kok kwrwi diba hwnkhe omo hai rok mane nwng kok ta tong hwnkhe. Na, ang amtwi kwrwi, ani bul kwrwi ba ang kemo khoma sanya kwrwi. 1000 jono, 100 jono o 20 jono oboisoi hamya wngnai abo bangbo sai mano. Tangkhe bokti bap nangnai joto borok to soman ya. Phiya ba nai phaikhe na ko hwnkhe nai phaimani naimani phol manai. Thik ase, hwnkhe, thik ase, Gurudev, hwnkhe nwng bai nini aro thangwi malai lai ano direct. Do, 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 do. Abono Debguru nwng emne he Debguru jekunu time free no tongo no nogo hwnkha hwnkhe. Ang free no tongo, ang Haino direct thaya thana swkang call no khainai. Do, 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 kok kwrwi. Bisi to legla. Be, be, hwnkhe Debguru wngkha Hejamara thangwi, Hejamara bazar tin Borkathal, Borkathal, Borkathal bazar thangwi aka aboni pore ayang lama suya thamani tam singamo, Esrai. Esrai. Hemaka. Anto bai aboni pore Jinda o thangma naidi, ande jephuru phano se free. Sujan. Do, thik ase, hwnkhe je dino phainai, a dino to lama rok siniya phano mano kisa call ma khainai ta Debguru nono. Do, do, do. Mera bisi sai phaina nangno Debguru.